mayroon tayong Merry Christmas. I-shout out mo to or i-greetings mo yung Fukiko family, mga Japanese to. Tapos, lagyan mo kada basa ng pangalan nila, lagyan mo ng Merry Christmas. Sige. Sige, lakasan mo ha, lakasan mo. At Ikaw wala pa ko tuklay. Ayan. Bilisan mo. Asan bandang basahin yung... Ayun, yung Merry Christmas, ganun. Asan ito na una? Oo, sige. Merry Christmas, Fukiko family. Lakasan mo kasi. Merry Christmas, Fukiko family. Rina-san Fukiko. Merry Hindi, Christmas. kada pangalan nila, lagyan mo ng kasi Sige. isang pangalan pamilya yan sila eh. Sige. Merry Christmas, Fukiko family. Merry Christmas, Bina sa Fukiko. Merry Christmas, Maimian Tuti Fukiko. Merry Christmas, Mikito Fukiko. Ayusin mo basa. Ayusin mo basa yung pangalan yung first name. Ulit. Merry Christmas na Magana Fukiko. Ang pangit naman, wey. Ulit. Parang bastos Ulitin mo. Kasi nakakahiya sa nila. Merry Christmas, Fukiko family. Merry Christmas, Bina sa Fukiko. Merry Christmas, Mian Tut Fukiko. Merry Christmas, Mikoto Fukiko. Merry Christmas, Pikena Mo Fukiko. Merry Christmas, Misupogat Fukiko. Merry Christmas, Napagana Fukiko. Ay, ito, basahin mo yun. Buset! Atan, nagluloko ako. Ano ba yan, Atan? Buset, di-record pa. Ito, basahin mo. Ulit-ulit? Ito isang last. Merry Christmas na Magana Fukiko. Para man di utugan.